Je travaille. Non, R dans la gorge. Je travaille. Travaille. Oui, enfin presque. Pain? Non. Pain. Le son sort par le nez. Pain? Oui, mais sans ouvrir autant. Vine. Non. Vin. Le son est nasal. Vin. Ouf, on s'en rapproche. Tu veux améliorer ta prononciation? Oui, oui. Alors viens, booste ton français avec moi.